партизанларга ярдым этелер, кой халклары деп, сонун ичинде небелер шубеленип, биздин койдун халкларын неге мезарлыкка топлап, якмак ичинде. Акыкаттан да халкын топлап келип мектептер деп. Оларга бир шейлер айтып-айтып нетелем, телерге он айтканды аңламайбыз. Но не де болса болсом генерал Текаран имшалгандыр да. И о жерден немен раз, значит, бир койдун халкын якажак болуп келип те, якмай жол бермеген соң оларга нетип 7 дана адамды о жерде сайлап алып кетип, эски сельсоветтин жеринде башта атканнар, анын артынан да якты. Оярын халқлары бізге ятма, кіріп отырма үйлерінде берділер босатып, ятма басымызға қойма, ястық тұмызге төсекте берділер. Ашама, ашта дегенде, ебет, өзің несінде етпей асай алмайсын, не болса да аштан өлдірмеділер. Ондан сонда Совет армиясы қайтып келді. Ой-бай, Совет армиясы қайтып келді деп, өзімізге көре құчағымызын аштық. Олар біздің ондан да бетер еттілер. Қырым ғасырымның татарларына аяғы басты. Мен дәнді барсын, илле мен оның пропискасын олардан нетермен, өндірірмен деп шықтым жолға.